Jotono no khulummo. Joto ani Facebook ni friends, tai ani followers rokno. Tini dipor jorao, watwi sek sek jorao, achomsa Facebook live ma phaimani khe mo hai se, kaisa clarification rwnani bagwi phaimani se. Jotono saimano, baksa ba sai mantwi siri twi phano siya ango. Ang tabuk je politics o phainani swkang, ani background wngkha ang khoroksa rwchapmung hapharni borok, ani thwio rwchapmung samung hapjak chwraini simino. Tabuk bo je rwchapmung hapharni a thwi a bahai tabuk bo tongo. Tai ang dophani samung tangtwtwi bo jora jora kha tongthokya wngphuru bwkhano herang rwnani bagwi uram uram sak sakno nok rogo bo rwchabo, guitar rok tamo, music no twi chorcha khlaio. Norok nukha na sal kisa swkang ang uram uram no waitham waibrwi Kumui Biswanath ni Facebook page tei Bai Rina ni YouTube channel twi rok ang waisa waini phaikha, rwchapmung mwsamung no twi koklam rok salaikha. Hwnkhe ang jephuru phano agi rokni simi phano jephuru rwchapmung mwsamung no twi kok saphuru ang shooting rogo bo sao se chini borok rok no eba khe ani project rogo je kaham khe lip sync khai di. Chini borok ni kwbang kuk no lip sync kwthaya. Tei tabuk jeta trend choliwi tongmani kwbangma reels rok swnamjago Facebook o hindi haya khe ba Instagram o kwbangma borok rokni reels swnamlaio, kebo mwsamung no twi, kebo rwchapmung no twi, kebo ahaino bo reels swnamlaio. Ang bo naio jora jora, jephuru jora mankhe, jephuru Instagram, Facebook, YouTube khulokhe reels rok naio ang. Chini borok rok bo naio, phatar rok bo naio. Tamni hinba reels rokni bisingtwi bo swrwngjaknai tongo, je swrwngjaknai no ang swrwngo, je swrwngya manwi no ang swrwngya. Abo hai kheno miya by the way khoroksa ani mwnai bai kok salaite salaite, bo bai ma salaikha, chini borok rokni kwbang kuk tangwi lip sync miliya. Lip sync khe jeta yang audio choliwi tongma bai, ei je bukhuk ule ule khlaimani abo kwthaya. Keboni khe latency problem, kisa lerwi phaio, keboni bo advance thango. Kwbang kuk no omo hai nugo ta ang, ani observation o nukmani. Hinkhe mwnai bai ma salaikha, a mwnai bo khoroksa bobo artist no, plus ani mwnai. Hinkhe tamo kubuni mili baiya, tabukni chini borok rokni. Hinkhe borokni seba o je phatarni khoroksa bwta bahanok borok bo haino Kill Paul hwnwi kaisa, ang bono follow khlaio naio. Bono khe ang aswk khe perfect wngjago. Borok Hindi si kok manya, haiphano borok Hindi no aswk khe naithok khe khlaio, borok no, borok thani swrwngthai tongo hwnwi chwng borokni kok rok salaikha. Hinkhe salai phuru salaite salaite hinkhe boni seba ang no tesa kaham khlai man bla. Tangwi kaham khlaiya hwnwi salaite hinkhe phaidi hinkhe mwnai sao phaidi kaisa test khlai nai laini da. Hinkhe kaisa ani belai kheno favorite rwchapmung Hindi gan. Abo ang age bo norok kaisa, ang ani kaisa, ang phayungni kailai panda thangphuru kaisa abono ani borokni family bai kaisa mwsalaimani. Aphuru to ang Tipra Motha se khaiya kho, Tipra Motha se achaiya kho. A jorani video no bo hani kwcharo viral khlailai sukha, kok hamya salaikha je, boda dophani samung tangnai, boda dophano mwthangnai, biyang thangkha borokni Greater Tipraland, ei podre pod kokrok. Ang swngna naimani hwnkhe, ba sana naimani khe, hwnkhe miya omai khlaite khlaite, a rwchapmungno khlaikha, khlainai laikha. Hwnkhe khlainai, just abono upload khainani kunu tongmani, hwnkhe aro save khaimani audio phaiya. Wngkha waitham waibrwi try khai chaitogwi naikha audio phaiya. Hwnkhe mwnai sao dara bono phatsa khe upload rwinai, download khlainai nakha hwnkhe audio torogo. Hwnkhe ang sakha, Oro to bui rok biyang biyang o aswk bai ono, chaya rok song ono. Ama khe wngthangkha, hwnkhe do khainani hwnwi ang abono save khaina mano, abono ang aro delete khaile oro phatsa khlainai mani kubuino download wng thangkha. Hwnkhe ang loge loge 2, 3, 4 minute kheno ang abono delete bo khlai rwkha. Hwnkhe oma sabsa pore kheno se ano bui rohornani chengkha. Tamo sabo nini video hai hai viral wng tongna ai. Tamo viral wngkha ba? Ar a video to kunu chaya kwrwi. Chaya hai phano chini borok rok khe kisa tabuk rokni politics o himwi tongkha ba wngkha kisa dophani samung khai tongkha, hwnkhe no boro chaya swnamwi borok rokno bahai khe swkwlwgwi mano, bahai khe tola tikhlai mano, abono mang chaitogo, chaitoklaio. Phiyaba jotoni kaisa personal life tongo, personal family tongo. Tei se ang khoroksa rwchapmung hapharni borok. Tei tangwi o video khlaijak ang abono bo norok thani o swbai sukrubwi sakha. Ang norok kaham khe je leri nainai rok video rok norok o live painai norok repeat khai nai mano je o je Paul Kill ni kok saka, ang lip sync miliya ni kok salai khe. Abo haino rwchapmung kaisa adda achukte achukte amo hai kaisa kok ongkhor thangkha hwnkhe tabuk chini borok release ang khe amtwi khe nai aram nangjakya je yang rwchapmung choli tongo bukhuk miliya hwnwi amtwi rokno salai salai te do hwnkhe khlaiya hwnkhe ang bo amtwi kisa rwchapmung mwsamung hapharni borok tei se rwchapmung mwsamung hamjaknai borok hwnkhe ba hwnkhe ani kaisa kainwi Hindi gan rwkha abo ang khnathokjakya ani. Jeta ang manmani, jeta ang khnathokjakmani hinwi o rwchapmungno ang select khainai. Haino just waisa try khainaimani lip sync rok motamoti milikha. Hwnkhe naithokjak ang abono save khai toni siwano hinwi save khainaimani save le wngo, haiphano audio phaiya. Instagram tik khlaimani bla. Hwnkhe no abono bahai khe narang se hinwi mani monai sao, omo kaisa lama tongo. Phatsa khe upload khlainai, abono download khlainai, ulo delete khlai phidi. Ang to bono bar bar saka, ulo to biyang biyang bui abono chaya rok wansuk bai mano, tamo chaya ma, noksa tamo tongba rok chang mwsang ba. Dara monai to, omo hai khe khlainai mano. Tei aro to kunu oslil bo kwrwi, kunu chaya bo kwrwi. Hwnkhe ang je omono twi troll khlai tongnai ba chaya wansuk tongnai ani khaphangni takhuk tei bukhuk mare kiching ani okra chakra no ang koyo tei yak jor khlai nong thani o koi sana muchungo omo hai rokno viral ta khaidi hainse chini dopha kwlwkjak, hainse chini dopha usrujak, kaisa encourage khaidi. O rwchapmung mwsamung no twinai se aswk khe khlai hwnkhe next o mungsa swk khlai thangkhe bwkha mithigo, khlai maya wngwi thango. Dophani samung tangna phano je samung ang agibo bar bar no sao je chwng agibo rwchapmung mwsamung bisingtwibo chwng choba khlai phailainai borok chwng belai fight ma khlaikha chini rwchapmung tini se tini je aswk Kokborok rwchapmung mwsamung kuchuk beremo sokphaimani arono ungkologo chini bo kisa kolom twi tongo. Chwng bo agi belai fight ma khlaikha rwchapmung recording rok twinai bahai bahai khe chwng kubun dopharok bai chwng swkwlwgwi tonjak, sep sap rwjak ya, amhai rokni yakni bwswk kosto khe chwng kasa phai abo chwng sai mano. Tabukni je artist rok, tabuk je rwchapnai mwsanai rok to, borok to ha kumun, haphar kumun man phaikha. Chini jorao to chwng rang to manno manya, riksa bara, gari bara kisa misa puila puila manja jao. Ang first aphuru muitu mano ang puila program khlainai da kwplaini thani aphuru rang manmani 35 rupees only. 35 taka rang mano aphuru ang. Aboni yagulo 100, 150, 300, 300 kwbang tonijakha. Ani kiching bondo Rakesh bo chwng bo baksa kheno chwng oro samung hapharo phailaimani. 99, 2000 ni simi chwng omo khe chwng struggle khlai phaimani. Omo khe phaite phaite khe tini to tangsa rwchabwi bo 5000 manai tongo, 10,000 manai tongo. Belai chwngla aphuru bebagwi whole team se chwng aswk maya. 300 khe se bwswk bosor thangkha, aboni yagulo 500 phaikha, am pore 1000, 1200, 1300, omo hai khe mang chwng start khai phaikha tei a jorao sorkari program rogo sujug subida rwjak ya, chwng aboni twi fight khlaikha. Khwnanai kwrwi bahai khe obono development tubui man, abo chwng chaitok laikha, modern bahai khe khlailainai. Ang obono sana muchungo je o kaisa ani Already ang delete se khlaikha. So, ang je abono upload khai tongnani ang koinani muchungo, my humble request to you, je abono immediately remove khai di, hai khe delete khai di, hai khe tumung norok wngnai khai ang legal action naharnani ang baidhyo wngnai. Tamoni hinba without ani permission omono norok upload khai manya. So ang koinai je omono upload khai tongnai hai khe ba viral khai tongnai rokno ang koinai muchungo. Hamjak khe nwng narwk di, abono save khai tongdi, nini personal babe nwng nai di. So ang request khaio. Jehetu ang niji se ang abono ang upload khaina tongmani ang nokno swbai sukurbi sai khna rwkha je omo to by mistakenly ang siyani bagwi, ang saimani bagwi, mane abono bahai khe audio phai hwnkhe aphuru mwnai saka je abono upload khlainai, bono download khaina mankha. Ang logo logi no 2-3 minutes yago no abo ang delete khlai rwkha. So ang jehetu obono ang public no rwnani hwnkhe to ang niji no ani status no ri mankha, just obo to ang rwnani tongmani ya. Rwi bo mungsa lwngya, hai phano ang saiman omo hai rokni bagwi no rwnani muchung ya. Rwkha hwnkhe no troll khainai, chaya kok sanai, bodo dophani samung tangnai, bodo hai rai, koto rokom khuk sitra kainai abo ang saimano. Chini borok ni tongmung chamung no ang sisuka tabuk le haini bagwi no. So, hajan takhuk tai bukhuk song, nokno ang koinai, abono se delete khaina bagwi, bai omono ignore khaina bagwi. Jotono no hambai yaphari, teisa khulumung yaphari, ani o jora kisisa ani clarification rwnani bagwi phaimani o Facebook line o ang oro mwthaka. Hambai.